Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты Цӕгат Ирыстоны активисттӕ регионалон конференцийы рӕстӕг хатдзӕгтӕ скодтой дыууӕ азы куыстӕн. Ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой ӕдзухон мониторингы фарстатӕ. Сӕ ахсджиагдӕртӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Хъӕппӕристы хсӕн районтӕ ӕнӕхицау цӕрӕгойтӕн приюттӕ саразын, ӕфсӕддон-патриотон хъомыладон сӕрмагонд кълӕстӕ сифтонг кӕнын. Можно сказать, просьбы, ну, Уыцы дыууӕ азмӕ дӕр тынг зӕрдиагӕй бакуыстой нӕ фӕсивӕд дӕр, мах дӕр фарон дӕр ӕххуыс кодтой тынг, низ куы рцыди, уӕд ӕртӕккӕ дӕр кусынц. Уымӕй уӕлдай иумӕйагӕй республикӕйы паддзахадимӕ куыстам, цӕмӕй дард хъӕуты фӕстӕмӕ кӕм нӕ уыди, уым бакӕной ФАП-тӕ, стӕй дзы рынчындӕттӕ кӕд мыййаг искуы ӕхгӕд ӕрцыди, уыдоныл дӕр бакусой ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уа дохтыртӕм бахӕццӕ. Уымӕй уӕлдай куыстам экологийыл, зонӕм ӕй, мӕнӕ Уналы, Фиагдоны, уым дӕр барӕсугъд кодтой зӕронд хвостохранилищетӕ ӕртӕккӕ конд сты, ууыл иумӕйагӕй бирӕ фӕкуыстам. Стӕй ма фӕсивӕд дӕр цӕмӕй ӕнгомдӕр уой, ууыл дӕр иумӕ кусӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ райсомы бонмӕ зӕрдӕ не хсайдзӕн.